Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura duniyar kuno kuno asé de Rohingya baf bái ma boin ókkol beggúnore beca beci házar házar salam tahiya pec gorí óre kissú dorhari hotá koumor muúntu rakíbolla sair. Ziínor mukáteb hísabe añí gura duniyar kuno kuno asé de Rohingya beggúnore sámne rakí óre ei jiníssún buzáibolla cesta goijjúm, ziyán onora buzíbolla cesta goríba. Báiyain ókkol, añí de asté musalsal háittúa part tokrir gorónor baade 100 din soforor mazé neillí. Musalsal háittúa tokrir gorónor baade Rohingya koumor zehen sazi goríbolla, Rohingya koumor zehen bodolibolla beca beci kucíc goijjí. Ar kucíc gorónor fore añí de asté ínore koumottú hoddúr foijjonto asór óiye no, yiánore zañsai gorí óre añí de asté zanibólla buli ekkán soforor mazé rowana óiyi, koumi sofor hísabe. Alhamdulillah, 160 din, tar mani 6 mac. Añí de asté adá bosór fura mehénot gorí baade añí de asté wafes ehón nizor góror mazé aiccí. E 60 dinor tokrir, 100 dinor soforor mazé añí fura Rohingya koum ziín loiyóre niki añár loiyóre taallukat asé, ziínor sombonde añí de asté beci bála báfna raikkí, iín loiyóre añí de asté dahá goijjí. Te dahá gorí baade añí dilor mazé yián zani faijjí de, hálotor uore yián buzí faijjí de ki buli hoilé, ehóno Rohingya koumor aksoriyot, Rohingya pablik báiyain ókkol ze ekkán hódof, ze ekkán monzilot añára zaitam sair, yiánot foóñsibólla buli beca beci zorurot ar de lowazemat ókkol asé de jinis yián añí buzí faijjí. Báiyain ókkol, añí de asté dec hísabe Dubair mazé gílam, Saudi Arobot gílam, Malaysiat gílam, Bangladec gílam. Te iín beca beci de asté razdarana sofor accíl, ekkán boro micon eriyar mazé añí de asté nilílam. Ére bútore táiyore de asté añí makfi tour uore fordar bútore táiyore Rohingya koumor aksoriyot bái boin ókkol loi añí millílam. Millí de ére ze ekkán niki hákikot añí buzí faillám, yián óilde ki buli hoilé, añára ze ekkán kucíc ehón gorír, hás gorí Hók Jomaate, Harkatul Yakin, Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor hók faibólla, nizor dec faibólla ze ekkán joddojohód gorér, yiánor sombonde pablikor héyalat, pablikor sinta hísabe, añárar mehénnot hísabe, añí dekí de ki buli hoilé, ehón añárattú beca beci zorurot óiye de ki buli hoilé, añárar koumi zehéniyotore bodolon. Zeddúr zehén añárattú óon accíl, zeddúr cóur añárattú óon accíl, zeddúr zinda dili añárattú óon accíl, zeddúr buzáfora añárar demakor mazé óon accíl, yián Rohingya koumor aksoriyotor bútore ehóno borabor bábe hákikot hísabe fura no de yián añí faijjí. Báiyain ókkol, yiánor wojá ki buli hoilé, añára zaá kessú niki hotábattára hoi, sorsori tour uore zobanottú hoiléyo, añárar ákole solim loiyóre, añárar zehén loiyóre, añárar dil loiyóre, añárar mon loiyóre, añára ín de asté faisala kún rastat zai fare de, eddur sotár mazé añára no foóñsi. Yián dahá giyé añáttú. Báiyain ókkol, sirif zobanottú hotá hoilé ham no. Zobanottú hotá hoódde yián ákole solim loi kobul goríyore nizor ekkán makased hísabe, nizor ekkán agraz hísabe, nizor ekkán target hísabe ham yiánot foóñsibólla buli furafuri bábe nizore toiyar gorí hamot lami faron, yián óilde asól hotá. Báiyain ókkol, zetukkún foijjonto añárar zehén, consciousness hoóde cóuri tour uore, cóuri tour uore mane zinda dilir sáte sóhi bábe gom ar de hóraf ziyán asé yiánore basi gommanor mazé sát dibolla, ar gommanor sát diyóre gomore gomottú bála goríyore nizor targetot zaibolla, zetukkún foijjonto añárar enforadi tour uore ekzon ekzonor zehénor mazé jinis yián no aiyé, étukkún foijjonto añára ham yiánore amolot aní no faijjúm. Hé hísabe aijja ze mouzur uore hotá hoóir, national consciousness awakening, añárattú ehón Foóila cúrur mazé Rohingya koumottí añárar boro ekkán moksódor mazé foóñsibar age añára zeheni tour uore añára cuúrore foida gorí, zehénoré dase zinda dili hísabe toiyar gorí, añára nizoré zodi mustaid gorí, añára zodi nizoré nize athól azom fáisala zodi añára gorí nofarí, tóile añára nizor monzilor mazé foóñsi nofaijjúm. E hotágan Rohingya koumoré aññí buzáitam sair. Zetókkon foijjonto añárattí añárar zehén sázi komplít noóibo, koumor aksoriyotor zehén sóhibábe fáisala gorí faré de pointor mazé noóibo, etókkon foijjonto añára amóli tour uore ziyán goittám sair, yíanor mazé foóñsonor mazé becá-becí dicwar ar muckilat ókkol asé de yían añár soforottí aññí zani faijjí. Zedukkún bái endilla dola óiyi soforor mazé, beggúne zaheri tour uore aksoriyot hísabe koumor ehón daste ei nazuk hálotor mazé, kiyamote sugurar abostár mazé, añárattí añáráre difá goríbolla, añárattí añárar hók faibolla, añárattí añárar dec faibolla, añárattí joddojohód goróno zoruri, añárattí uggúa difayi kuwot, self defense tákon zoruri, e hotáganor uore bekkúnor aññí aksoriyotor rai faiyí. Yían aññí suké dekkí, ei hísabe onorár muúntu pec gorír. Kintu añára ze uggúa difayi kuwot ónor mazé, añára uggúa ze ducmonor mukabela gorí fari de dur foóñsonor mazé, añára uggúa kamiyab joddojohód lorai gorí añárar hókore faidá di zaibolla, añára ekkán añárar zominoré furafuri faibolla, ze ekkán niki zorurot asé, ei zorurot ínoré muháiya goríbolla, ei zorurot fura gorí baade hami onoré mustakil bábe muk mika theri goríbolla bóli, añára zeheni tour uore akole selim loi aijjó añára fáisala gorí nofarí de yían fagiyé. Tóu báiyain ókkol, étolla bóli añár asól hotá óilde ki bóli hoilé, foóila cúrur mazé añárattí koumor aksoriyotor zeheni hálotoré thík gorá foribó. Zeheni hálot mane ki? Añárar uore ki soledde, ki soli aiccé de, ki soli aibó de, ínoré sámne rakíyore, añárar hálote házeraré modde nozor rakíyore, añárar mustakbololla ki gorón foribó de yían añára sóhibábe fáisala gorí zodi nofarí, tóile añára gorí de insán toba zowe zowa, endilla bedor billa báfana loiyóre, añárar honó target, añárar hók, añárar zomin añára fai nofaijjúm. E hotágan fura duniyair Rohingya koumoré aññí buzáibolla sair. Ehón Rohingya koume daste ebbar mori táikke de íntí ziyata óiye de dur foóñicce. Age to mora accíl, gumot accíl, yá alhamdulillah ziyata óiye. Yá kiccú báfer, kiccú goríbolla sinta gorér. Kintu ehóno añárar sóhibábe ekkán strategic plan loiyóre, ekkán noiya daste fáisala loiyóre, noiya torika loiyóre, ziín guzori giyé de ínoré bad diyóre, sámne ki goijjúm de yían, keéngorí faijjúm de yían, háre loi gorá foré de jinis yían, añára totally báfiyóre aijjó fáisalat ai nofarí. Étolla ehón fura koum zodiyó adá seton abostár mazé, zowe zowar mazé, ki goijjúm, aññí hoói nofarí, háñt dóijjum né, mas dóijjum né, hák háiyum né, mas háiyum né, endilla abostár mazé, bedor billa abostát fagiyé. Hálake añárar muúntu Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalaye sóhi ekkán rasta, sóhi ekkán torika, sóhi ekkán joddojohodor mesal muúntu aní diyé. Kintu yíanoré añára buzí nofaríyoré, aró golot fehmir mazé mubtala óiyoré, ze hókkor ekkán joddojohod asé, ze ekkán hókkor mehénnot asé, yíanoré daste añára borbad goríbolla kucíc gorí de, endilla yó fagiyé. Toi yían zere zere giyí, eçé aññí dekkí de ki, añárar báiyain ókkolor bútore dui tin dóilla héyalator manúic ókkol óiyoré, fáthafáthi óiyoré, tarár bútore ekkán nozoriyati tour uore, héyali tour uore daste, ehón bedor billa abostár mazé sirasitta ói boi táikke de endilla faiyí. Toi aññí zai baade, ze ze báiyain ókkol aññí dola óiyi, ze ze báiyain ókkol aññí mocuwara goijjí, aññí miting goijjí, hotábattára hoóiyi. Iínoré daste aññí kiliyar kat bábe tará zehén sáz óibolla bóli, ze ekkán hókkor jinis, ze ekkán hákikotor jinis, ze ekkán aññí dekí aiccí, yíanoré daste taráre aññí boyan goijjí, tará añár hotá fúniyoré ze ekkán tozobzobor hálotor mazé accíl, ze ekkán daste muckukator hálotor mazé accíl, ze ekkán daste salasima giyé de, e kisím kisímor daste golot buzabuzi táiccíl de, yíanottú ítara daste tosí goríyore, yíanoré buzíyore, abar hók jamaatore, hókore sát diyóre, nizoré daste yíanor mazé cámil goríbolla, yíanor mazé taawun goríbolla bóli súrote hál, alhamdulillah, aññí foida gorí faijjí, yíanor mazé aññí kamiyab óiyi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah Rabbul Izzotor becá beci cúkuriya, Allaye daste añáre ze uggúa tahárik soler, hók jamaat bóli hoóde, Harkatul Yakin hoóde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde, ze tará groundor mazé tákiyóre, nizoré zukóre, fukóre, mucáre hábaiyóre, ze ekkán joddojohód gorér, yíanor sombonde gurube gurube kisím kisímor daste golot héyalat ókkol, golot information ókkol cáinor baade manúic ókkolor aksor zehéniyot bodoliyóre mockukát fori giyé de endilla obostár mazé añáre daste ei mamala yíanor mazé nize baade zaiyóre, nize baade suke saiyóre, nize baade yíanoré daste toftic goríyóre, nize baade jinis yíanor sombonde ekkán fáisala kún ekkán daste notijat aibólla bóli Allaye añáre rahám goijjé, alhamdulillah, Allaye añáre toufik diyé. Te hísabe aññí za kessú hotá onoráre hoóir, iín daste hókkor hotá. Aññí za kessú onoráre hoóir, iín aññí honó banawator hotá hoóidde noó. Aññí ze 47 bosór foijjonto Rohingya koumolla joddojohód gorí de obostár mazé koumi siyasot, enkelabi siyasot, insani afradi kuwwotor siyasot, ei hísabe daste añárar humanitarian activity siyasot, safarot, enkelab, hár jinisor mazé aññí uburiyot hásil goríyore, hár jinisor tojorba goríyore aiccé de ei 70 bosór hálotor mazé ehón ehón asé de jamaat ibá hók de yían aññí fai. Ehón ehón asé de jamaat zibá farot asé, groundor mazé asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáye sóhi simtor mazé ham gorí de yían faiyí, ar zibáye niki ibáre uzi gorér, kiyadot der, ibá hók de jinis yían faiyí. Há, kessú manúic asé ze tará hókkor jamaator commander in chief ore, hókkor jamaator daste baátti táile kessú daste kisím kisímor daste bohtabazi ókkol goríyore, amir sábor hélaf, commander in chief or hélaf, morkozor hélaf daste kodom utáiyore, ibáre daste sarasima giyór mazé nizaibólla kucíc goijjé de yíano asé. Te aññí hoitám saidde ki buli hoilé báiyain ókkol, onorá ze hotá baáre fúnor, iín daste ducmon ókkole fottí din, fottí din propaganda gorí, tará video banai, tará group banai, tará refugee camp or mazé manúic ókkol toiyar gorí, Bormar dalal hísabe, Bormar budget loiyóre, kisím kisímor ze ekkán niki hóraf nam, añárar hókkor jamaatolla buli toiyari gorér, iín beggún asolor mazé golot. Eçé ze tará niki Arakan Rohingya Salvation Army ttí taráre niyalai diyé, yáto tará nili aiccé, tará husúri goijjé de tará, ze tará niki kemot aiccé, ei kemot aiccé de Arakan Rohingya Salvation Armyr manúic ókkole kisím kisímor daste eçé hórabi ókkol goijjé de tálla buli maincé daste zaheri tour uore ARSA ye gorér en mone goijjé. Mesal ke tour uore ehón Bangladec refugee camp or mazé zaile onorá dekíba, aksor maincé daste ítara fusali lodin ARSA ye goijjé en hoó. Yían honó ítara golot hoódde noó. Ítara yían sóhi hoór. Ziín niki ARSA r namor mazé ARSA táiccíl de furan manúic ókkole tará daste kisím kisímor daste eçé zulum ottesar hóraf ham ókkol goijjé de ítalla buli maincé ítarare ARSA buli mone goré. Hálake ARSA zibá niki asoliyot asé, ARSA hókkor zibá niki asé, ARSA zibá faáror mazé asé, ibáye daste ham inor mazé tará cámil nái, ei jinis ar suke aññí saiyóre dekí aiccí. Te báiyain ókkol, aññí baiththá hoitá hoitám saidde ki buli hoilé, Rohingya koumor nejator ahéri hól, ibá daste defence sára, difai sára ibá ói no fare. Kiyólla? Bormaye, Bormar hukumote, Bormar military, Moge, Mogor political party ye, Mogor political baade ítara larái gorédde party ye, honó uggúa party, uggúa group ye yó añára Rohingyare daste nam hísabe, cánahot hísabe, identity hísabe manibolla toiyar nái. Ar añárare 1 inci zomin ó diyóre share goríbolla razi nái. Añárare furafuri hók diyóre, táinota dilla, tará zendilla asé endilla, añárare mani dibolla toiyar nái de yían completely buzá giyé. Étolla hoiddé báiyain ókkol, ehón añárattí ar gúnzai tákiyóre, gúmottiyóre, adá setanor mazé héla bela gorí, iín goijjóm né, uún goijjóm, yián goijjóm né, uán goijjóm, índila goríbar ibá bokto nái. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, aró barhá bicí fathi ókkole kucíc gorér, yíanoré añára honó inkar gorídde noó. Bout báiyain ókkole, activist ókkole, politician ókkole, koumoré leader hoiyóre, koumor leader dabi goríyóre, koumor nomaindagi dabi goríyóre, Rohingya koumor nejatolla, Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor musibot dur goríbolla kucíc gorédde asé, nái de noó. Añára taráre zahiri toror honó inkar gorídde noó. Tarár loi añárar loi forók ki? Tarár loi añárar loi forók óilde ki buli hoilé, añára mustakil toror ekkán hotár uore biccác gorí, ei biccácor uore añára ground or mazé lami giyí goi, field or mazé lami giyí goi. Añárar wujudoré Rohingya koume inkar goilleyó, Rohingya koumor munafikin, muhalifin ar de asé ducmon ókkole inkar goilleyó, Borma sorkar zibá niki asé, Bormar military zibá niki asé, íbaye de asé inkar nogorér, añárar wujudoré ítara de asé kobul goríyóre, añára larái gorí diyanor zoriya, tarár hóti ódde jinis yíanoré, tará nizor president office ottí, Min Aung Hlaing or office ottí barbar elan ó. Hás gorí ICJ r court or mazé jinis yían nize baze Daw Aung San Suu Kyi de asé hoiyé de ki buli hoilé, Arakan Rohingya Salvation Army r zoriya añárar eçé endilla endilla góthona óiye. Tar mani Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba decór bútore asé de yíanor sobut, Daw Aung San Suu Kyi ottí cúru goríyóre, Min Aung Hlaing or office ottí cúru goríyóre, president or office ottí cúru goríyóre, ehón foijjonto de asé ítara huwate asé. Tóile ducmone zettór mazé Arakan Rohingya Salvation Army Arakanot asé de yíanoré toslim gorér, te ettór mazé Rohingya hoó de Arakan Rohingya Salvation Army faáror mazé nái, Bangladecór border ot asé de, Bangladecór mazé asé de, íin kiccú hoggúa manúic asé de buli hoiyóre, zekkán niki tará tará de asé elzam ókkol aníyore, Bangladec refugee camp or mazé kisim kisimor fasadat ókkol kaim goríyore, ARSA r fiçor uore tulí der. Te étolla buli añí hoitam saidde ki buli hoilé báiyain ókkol, añárattí añárar akole solim ziyán asé, akole solim hoó de haré, zibáye hók babe gom honnán hóraf honnán siní fare, sóhi adde golotoré siní fare. Buijjó né? Te ei akole solim loiyóre añárattí fáisala goríyore, añárattí Rohingya koumor fottí zonor zehénor mazé yían golai don foribó. Fottí koumor zehénor mazé, fottí aforador ford ókkolor zehénor mazé añárattí ze hókkaniyotor bonti aní, añárar nejator wahéd rasta óilde ki self defense, ziyán niki Allah ye Allar Rosule de asé Islamor mazé bittacrí añáráre buzái diyé, Allar Kuranor mazé asé, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé. Ei hísabe añára fottí zonor uore, zettór mazé niki añára buzí faijjí, añárar wujudoré borkorar hísabe, añára Arkanor zominot así de, añárar wujudoré Bormaye, militariye, hókumote, Moge, Mogor party zettór mazé kobul nogoré, zettór mazé ítara Arkanottí fura Rohingya zatiré hótom goríbolla fáisala loi felaiyé, fura Arkanottí Islamoré hótom goríbolla tará fáisala loi felaiyé, fura Arkanottí nofsiyati baade, zeheni baade, endilla de asé jismani tororé añáráre nosol kuci gorér. Ettór mazé añára de asé, añára zehénor mazé añára fáisala gorí nofaridde, añárattí mukabela gorá foribó, añárattí ducmonor mukabela gorá foribó, añárattí larái gorá foribó, in the name of jihad, añárattí fottí ham gorí faron foribó. Allaye hoiyé de endilla, Allar Rosule hoiyé de endilla gorá foribó de yían añára buzí fari baade yó, añára yíanor mazé amol gorí nofaridde kiyólla, añárar zeheni totowora zibá niki asé, zeheni sata zibá niki asé, ibá de asé bashuur zinda dil no de étolla. Te étolla báiyain ókkol, añí ze hotá ókkol silsila war onorar muúntu pec gorí aiyí, ibá óilde keéngoillé koum ibáre añára toiyar gorí faijjum de. Koume te ehón hoói faijjé, koume hoói faijjé. Koume yíano hoói fare de, ARSA hoó de uggúa jomat ground or mazé asé, ítara ham gorér yíano hoói faijjé. Hotá buijjó né? Koume yíano hoói faijjé de, añárattí ítararé modot gorón sa, ar añárattí yíanor mazé sáat don sa. Kintu añára eddur foijjonto foóñsileyó, ahéri morhala zibá niki asé, sóhi babe aijja 7 bosór lóti Allaye jinis ibáre thíka raikké, ei hísabe añárar Allar rahámot añárar uore asé de yían añára buzí farir. Añárar keyadot, añárar lidar, añárar amir, commander in chief ibá de asé hókor uore asé de tolla jinis ibá ehóno thíki asé. 8 bosóror mazé homa noóileyo háñt bar de asé, íbaré dóngco goríbolla bútottú táire kucíc gorá giyé de asé. Ze taráre komándar banai diyé, tará kucíc goijjé báñgibolla. Ze taráre baátte daste bahól hísabe raká giyé, tará kucíc goijjé íbaré báñgibolla. Becá beci baátte táire thiañ foicá diyóre munafikin ókkole daste kisím kisímor plan program loi íbaré báñgibolla kucíc goijjé. Ehóno daste tará fáisala loiya asé. Ze ze jomaat ókkol asé, ar ze ze manúic ókkol asé, ze ze munafik ókkol asé, ítara aijjó boi no táke. Ehóno keéngorí hotúnor mazé, keéngorí daste íbaré hótom goríbo, í planor mazé asé. Keéngorí íbar amiroré, commander in chief ore nuksan goríbo, íbar amolor mazé, kucícor mazé asé. Kintu Allah e daste gaibana tour uore íbaré taháffuz goré de tolla buli ehóno thiki asé. Te ehóno zeto thiki asé, añárattú ehón akle solim loiyóre, añára fura koumor zehéniyotoré change goríyóre, ducmon ókkole, munafikin ókkole, muhalifin ókkole no buzíyóre, buzíyóre, ze ekkán niki fura Rohingya koumor zehen sazir yiánoré daste sóhi torofot no zaiyóre borbad goríbolla kucíc gorér. Yiánot daste añárar becá beci bodkismoti, yiánottú añára daste baáre niliyóre, ei zehen sazir mazé aiyóre, añára zibá niki uggúa hotá hoóir, añáráre daste Allar hukum, huzuror torikaye ki goittó hoiyé, yián añárattú foóila buzí faron foribó. Kiyólla añára musolman, hás gorí Arkanor Rohingya ókkol cótkara 90% Islamor uore biccací. Hotá buijjó né? Te ei hísabe ehón añárattú Kuran ar hádis hísabe keéngorí añáráre basaibólla kucíc gorón foribó de yiánoré buzíyóre, alomi kanun hísabe, kabbakulot magar kanun hísabe, Amerikar de fañswá veto poweror kanun hísabe, gura duniyat asé ze 193 decor kanun hísabe, añára keéngorí tíaiyóre, añára hókkoré añára loi faijjum. Hók to añára loibólla buli mouka hátottú nili giyé goi, ehón añárattú añára zomin lon foredde. Añárar hók óilde ehón zominor hissá. Kiyólla? Ítara añáráre hókkor hotá no, ítara añáráre ehón daste bideci tará fáisala gorí raikké. NVC lon, bideci hísabe kobul on. NVC lon, bideci hísabe nizoré kobul gorón. Te añárar kissú kissú maincé, kissú kissú neta ókkolor zoriya, kissú kissú activist ókkolor zoriya, Bormar hátor mazé zaiyóre, gulami zehénit loiyóre ítara daste NVC dibolla buli añárar báiyaindóre furafuri thok goródde endilla yó faa giyé. Yahá tak ke ziín niki añára refugee asé Bangladecor mazé, e refugee ókkolor honó corto corait sára, honó guarantee sára, honó ekkán daste tainota asé añçá no faiyóre, koumor uggúa citizen hísabe hissá no faiyóre, añáráre daste bedor billa obostár mazé, decor mazé foóñsai dibolla kucíc gorédde, endilla surot hál yó onora dekódde asé. Te etolla buli, añárattú honó naingi táiyo no lager, añárattú honó tainota táiyo no lager, añárattú honó white card ó no lager, añárattú daste lagedde añárar zomin. Añárar zominor mazé añáráre bosóti gorí, ei zominor hissadar hísabe, international law de Bormar kanun hísabe, 135 zati zendilla asé endilla, borabor insani hukuk adde, ceheri hukuk adde, tainota hukuk adde, zominor hukuk furafuri insafor sáte dedde óile, tóile añára wafes zai faridde. Añára jahannamor mazé zaiyóre, Bormar cokkorot fori zaiyóre, zaiyóre, aró ebbar nosol kuci óibolla añárattú zorurot no, e hotágan Rohingya koumoré buzáitam sai. Te Bangladec refugee kemor mazé ze báiyain ókkol asó, meherbani gorí onora daste nizoré nize kanunor hududor bútore rakíyóre ekkán niki modot, ze ekkán modot Bangladece governmente jan basaiyóre añáráre kemor mazé diyé, ére añárattú, añárar mamela hól no foijjonto añárattú cánti babe e decor kanunoré maniyóre, hóraf ham no goríyóre, yabar mazé lipto no óiyóre, suri dhahaiti zenar mazé lipto no óiyóre, añára daste ére nizoré uggúa sempol hísabe Rohingya koum uggúa cáista koum, Rohingya koum uggúa muházzab koum hísabe añárattú nizoré pec goríbolla buli añárattú zeheni tour uore fáisala gorí faron foribó. Ze manúic ókkole gulami zeheniyot diyóre añáráre daste honó corto corait sára Bangladecóttu Bormar mazé nizaibolla kucíc gorér, ín añárattú no manon foribó. Kiyólla añára azad, hudmuktar, añára refugee, añáráre honó kessú bola zuri daste, honikka kessú gorí no faribó, duniyabi kanun hísabe. Te etolla buli añárattú añárar zehénoré sáf goríyóre, añárar zomin añára faibolla, añárar zomin añára faifán, añárattú ze zimmadari asé yíanoré fura goríbolla, Añára aijja eto bosór lóti, 70 bosór lóti zasé kucíc gorí gorí kessú gorí nofarí de hísabe, añáráre international law hísabe UN or kanun mozin right of self determination of a people, uggúa koumor tokdiror fáisala goríbolla buli, uggúa mozlum koum, genocide háiye de uggúa koumottí joddojohod goríbolla ekkán ze niki karardad asé UN or law. Hotá buijjón? Ei hísabe añáráre zibá niki Universal Declaration of Human Rights, gura duniyar insán ókkolor hókuk, yiánor ekkán ze pediyan asé, karardad asé, ei hísabe añárar hók añára faibolla. Añárar zominnán añárattú háli loiyóre Bormaye, ei zominor añáráre no hon, yáttu baré boro ekkán jurum duniyar maze nai. Etolla Borma mujrim, Borma hókumot mujrim, Bormar military mujrim, Arkan Army mujrim, endilla ehón Arkanor zibá political party ókkol asé, United League of Arkan asé, zibá mujrim, ítara beggúne zasé añárar wujudore no mane de etolla buli, añárattú ar honó rasta nai, hátiyar dóron sára. Yián insáni muacarar maze common kanun hísabe gura duniyar maze rowaj asé de international law hísabe añáráre furafuri bábe zasé hók diyé. Ar yiánoré zasé añára genocide óiye de etolla buli aró beci goríbolla hók asé. Kiyólla ehón Amerika óite, Kanada óite, Netherlands óite, beca beci dec ókkole, há, OIC r zasé support loiyóre ze uggúa niki ICJ t case óiye, ére zasé añáráre world or zasé furafuri support ot be táke mu añárattú asé. Tóile añára ze mozlum, añára ze mojbur, añára ze zasé makhur, añára ze musibot zada, añárattú dec sára óiye de ei obosta yiánolla buli, añáráre añára dubara bahal goríbolla, añárar zominor maze añára nizore establish goríbolla, añárar zominor híssa añára faibolla, añárattú furafuri hók asé de yián añára yó zani, duniyaye yó zane. Kintu añárar ze Rohingya refugee báiyain ókkol refugee camp ot asé, dec bidecor maze asé, ítara yiánoré furafuri bábe lak kengori biccác gorí aái no farer. Yiánolla buli aijja añára beca beci muckilator maze así. Añí onoráre barbar hoi, añárattú 90% zoruriyat ziín asé, iín already zasé mukammal ói giyé goi. Zián niki asól mamala óilde honó uggúa tahárik goille azadir, ibár maze world support tom fore. World support sára ham yián gorí no fare. Alhamdulillah, añárar fisé world support asé. World support mane alomi emdad, alomi taslim cúda, alomi zasé ekrar, alomi support. Buijjó né? Yián añárattú fura Rohingya koumottú ehón asé. Ar endilla yiánoré mumikká théli goríbolla buli añárattú faáror bútore uggúa hók jomaat óiye zasé añára zibá nam dóriya, zendilla óibo goi, zeddúr kuwot táibo tók goi, Allah, Allah Rosulor biccác gorí, imane bil gaibor uore zasé ítara ér bútore asé. Te ehón añára tuáñra bekkúne miliyóre zodi añára yiánoré mozbut no goillé, añára mumikká zai no faijjum. Te añárar ehón asolor maze honikka hoibolla himmot no goré, kintu añí onoráre hoiddíya. Añárar joddojohod, tahasile hukuk, husule hukuk, yiánor uore zaiyóre añára no faijjum de tolla, añárattú taharike azadir joddojohod gorón foribo. Taharike azadi mani añárar zominnán añára azad gorón. Kiyólla, 70 bosór lóti sofarasi gorí sailam, siyasot gorí sailam, bóut dhíla modot kucíc gorí sailam, iín honó kessú tará zasé no fúne. Te etolla zetará no fúne, ei Mog Dum Borma iín, añára ítarar loi hotá hoiyóre ar honó faida nai. Ehón añárar théngot añára tiyai, añárar janore añára kurbani di, añárar hók, añárar zominoré añára dabi gorón de hásil gorón, yián sára ar honó rasta nai. Onorá hotá baiththá mazé añí buzái dibolla kucíc gorí de, lamba ói zargói. Incáallah, summa incáallah, onorá beggúne nizoré nize muháseba goró, nizor nofsóttu fusár lo, nizoré toiyar goró. Eçé 20wa party asé, 24wa party asé, 15wa party asé, endilla kisím kisímor alliance adde, kisím kisímor tonzim banaiyóre, kisím kisímor hotá ókkol añárar eçé gurúfor mazé cáye gorér, elan gorér, baáre yó ceiña gorér, ikká onorá no zaiyó. Ezzone dhile dhile óibo, hát dóronir fuamor hóde endilla, seiya miyage tobbitir hóde endilla dassé, añárattú serra bicí ói giyé goi, buijjó né? Etolla añárattú bicí muckilot aigiyé goi. Onorá sirif ek hotár mazé aiyó. Onorá nizottú fusár lo. Añí hon? Añí uggúa Rohingya. Añí hoçiyar? Añí Arkanor. Arkan ki añár né? Yián dassé añárattú fáisala goríyoré buzí faron foribó. Arkan zodi tuáñr óile, Arkan zodi tuáñr hók óile, tuáñttú hámaha, hámaha Añára beggúnottú dassé ehón ekmatro rasta óilde ki, añárar zominoré añára hásil gorón. Yiánor mazé honikka añáráre baza di no faribó. Eçé honó ar dilla báfibar nái. Añára komzur de, añárattú hátiyar nái de, añárattú elóm ola nái de, añárattú fucá nái de, hotá iín matár mazé aní no faribá. Onorattú furafuri hímmote mardana modode Kúda hísabe añára zomin añára faifán añárattú kucíc gorá foribó. Fottí zone zone zodi yián fáisala gorí faillé, fottí zone zone yián fáisala gorí faronor nam óilde Rohingya koumor zehéniyotoré, Rohingya koumoré bacuur foida on. E hotágan dassé añí onorá buzítam sair. Añí bicí boro arzu óilde ki buli óile, añárar edúggun 50 lak báiyain ókkol asé. Ér bútore añárar báiyainde zodi bicíttú bicí 2 lak manúic zodi zehen sazi óiyore zodi hamor mazé lamile, añára 10 bosóror bútore ekkán azad hudmuktar añára ekkán Arkan añára faiyum. Kintu ehón añí dassé 1.5 bosór mehénot goijjí, 6 mac tokrir goijjí, 1 bosór dassé añí soforot lammi. Ei ze añárar báiyain ókkol añí ze ekkán niki solafira gorí dekí ailam, afsúsor sáte hom foredde ki buli óile, ehóno añárar zeheni cuur, añárar zinda dili, añárar manúic ókkolor kéyalat, añárar manúic ókkolor ei obostár uore ze tará dec bidecor mazé asé, tarár yiánoré bicí komzur faiyí. Zeddúr hom foredde eddúr no, kintu óibolla cesta gorér, kintu hákikotor mazé dec fade ze ekkán meyad asé, dec fade ekkán ze meyar asé, eddúror mazé aijjó añára foóñsi no fari de ziníssán añí añár soforor mazé añí faiyí. Hotá buzón né? Tóile wakí tuáñrattú zodi dec lagedde óile, zomin lagedde óile, bicí asán rasta asé. Onorá añí barbar hoi aiccí, keéngorí dec fade yián. Añára afosor mazé edún zagara gorónor honó zorurot nái. Etódilla fathi gorónor zorurot nái. Etódilla ezon ezon hásot loiyóre, bogos loiyóre, ducmoni loiyóre, afosor mazé hoijja gorónor honó zorurot nái. Añárar target ekkán. Ei fura Rohingya koum zidún asé 50 lak, ínolla ekkán añárattú zomin lage. Kiyólla foror góror mazé añára permanent tái no faijjum. Añárar fuain-sain, añárar nati-futi, añárar aibó de nosol, ín honódin dassé fore, honó foror zagat hozom no óibo. Etolla fura Rohingya koumottú ekkán zominor dorhar, ziyán ítarattú asé. Hotá buzón né? Israeli ókkole, Yuhudi ókkole taráttu dec no táki baade Falestinor zomin kobza goríyore, hári loiyóre tará dec banai faillé. Añára, añárar zomin añára fait gorí, añára kiyólla loi no faittám báiyain? Yián ekká sinta gorí soó na. Hotá buzí faijjó né? Añára kucíc goillé, where there is a will, there is a way. Ze zagar mazé ekkán fáisala tákibo, akle selim loi, one dassé zeheni kuwotore zinda goríyore, gairot loiyóre, hámiyot loiyóre, fáisalar mazé athor ai faillé, tóile one no faribá de honó kessú zinis nái. Yián Allar ói fáisala. Allaye hoiyé de tuáñra tokdirore fáisala goríbolla, tuáñra hálotore fáisala goríbolla, tuáñra bodolibar muáte muáte añí ínore bodoli diyum. Ar tuáñra zodi no bodolile, tuáñra zodi no goríle, tóile ínor mazé añí bola zori tuáñra hálotore bodoli no diyum. Ín Allar koul. Hotá buzó né? Te tolla Allaye hoódde, tuáñra bekkún Allar usíre mozbutir sáte dóriyóre, hókkor mazé tuáñra tíyaiyóre, ettefak ettehador sáte tuáñra giya goró, kucíc goró. Incáallah, onorá kamiyab óiba, añára kamiyab óiyum. Ne Allar rahmot añárar uore asé. Rohingya koumore eto boro dassé emtehánot dhaille de, Allaye Rohingya koumore beci fosón goijjé de, etolla basi loiyé de. Duniyar mazé zedukkún koum ókkol asé, ér bútore ze uggúa niki zulum, setam, añárar uore zobor, za kessú ór, ín Allar torfóttu dassé añárar uore emtehán, yiánore komzuri buli onorá mone no goríba. Etolla buli añára zinis yián buzí faijjí de óile, incáallah, summa incáallah, añárar moksódor mazé añára kamiyabi faijjum. Bái, 33 minit ói giyói, hotá baiththa gorón foribó. Toi hísabe fura Rohingya koum duniyar kuna kuna zeto zon asé, ín beggúnore añí ajezana enkesarir sáte aroz gorídde, onorá zon foti zar zar gáte nizor dilottí, nizor demagottí, nizor kolobottí fusár lo, añí ze añár deccán faibolla añí hók adai gorír né. Allaye añáre hoddúr toufik diyé, añáttu hoddúr er dece modot gorónor zorurot asé, hoddúr cámil ónor zorurot asé, hoddúr sát donor zorurot asé, ziyán nofsi nofsi sinta goríyore, nizor zeheni cúurore zinda goríyore, nizor akole selimore estemal goríyore, onorá Rohingya koumor ze duk durdoca asé, yiánottú Rohingya koumore nejat diyóre, añára duniyat kuna kuna asé de Rohingya bekkúnolla mustokbolor mazé ekkán añárar zomin, zeddúr hissá Allah añárálla fáisala goijjé, yián añára loi faribólla, onorá fáisala goríbolla buli, onorá Barbar, barbar gúm zaibar age fáisala goríbolla bóli onorá sinta goríba. Añí hoói de hotá yiánoré. Onoráttu dec sára honó rasta nái. Etolla añí daste aijja edúr hotá hoói céc goijjí, incáalla, 7 nomboror zibá niki hotá asé, íba aijja háilla onorár muúntu pec goijjúm. Acá gorí incáalla onorá añár hotáre buzí faijjó. Añí daste YouTube banai ókkolólla doinno bái endilla transfer gorí faribólla bóli ekkubare lamba gorí hotá hoiyí, onoráttu yíanolla mazorot sair fúniba bóli acá gorí. Onor bái Muhiuddin Amerikattí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.